Couple number 7, are you ready? Yes. Couple number 7, Werner Fischer III and Elisa Hidalgo from United German Hungarians.